Otter Studios. Inchuo gaki. Mboriri ki naigwete bwarenge igoro iga. Aa! Ntige konywa erongori ng'a nkorema ande, tokorema okore iga abwo rogoro oche obwati komata. Ah. Tokoraye kabisa chinsiaga chiango. Tokorema. Sabiri rema korwa maate ekero torarema buya. Chief, afande, naye gwachire bono Omanyete Otoete ning'a komanya chisegi ning'angete ekero chi'enga. nkoboria ege ese yaani esegi egokorekana gesare nonye na ogontebia otantebi. Nki oyo nimboreri ki naki bono naki na esegi eye ekero egokorekana, naki yare gokorekana, osoro ng'ai arenge? Motagete bono mokwe omochie oyo. Ndarakoborie aye, Nyatichi. Inki amang'ana y'ekenyoro agogochandera iga? Amang'ana eke eeh, Gesare amang'ana ye nkaga iga mwamomura ominto na amang'ana y'ekenyoro, mwamomura ominto abere amang'a ase amanyete abere amang'ana y'ekenyoro Gesare. Lakini bono naki amang'ana aya inche angusikanete bono ogocha kogomanya? Naki agosukanete? Eh. Tari akwo agachete kwamboka nyomba, tari akwo aroche oyonde bakorwana mko gose nkorwana gose kwabaroche timaeti bakorwana mokaye okabusa mokaye nyomba igo tagosukaini, tori famiri, Gesare igo tori famiri. Aratiga nagotebie rende, kwa ntegerere naragotebie. Nore gose gwateba amang'ana y'efamiri, mwamomura omino. Ee, momura ominto gese are moyonde ase ore omomura ominto. Totebeti ng'a mwago, gwateba mwamomura omino, kwaigure? Nimaete tindaenda mwane. Genda nyora mwago, orende ayare mwago, tigana na amang'ana aria ekenyoro. Mokungu ogaki obwate ebikone, obwate ebituko, obwate ebituko, ngokumia ore, obwate ng'a oigete, toraika. Kogoka obeke amache aye nyomba. Togokora gochia rogoro iga abwo oche ombwatisi tokore ogende orosire anchi. Ah. Egasi yao no okorwa ase omogondo gese na okonya konywa erongori yoka. Ah. Mauti. Osoro, bono oso erongori eye omosacha nere ogotebia abanto ng'a omosa omosacha obwate. Aye nyatichi. Kwana kera egento lakini toiba. Ting'eba nkore ki? Tobase kwebora amo osoro. Bono gaki tari bobe omochie. Nyatichi! Osoro nomogaka one. Nomomura omino lakini nomogaka one. Kwaigure? Genderera kwengererania nainche ase kera egento enyomba eye, eh, toiba ng'a iga mwane na mosoro. Toiba inche nkobegete iga iga. Chinsa chinde ogoteba korwa mosoro orarengereri, omanye mwang'o ore ritang'ani. Iga ekorokwa ng'a mwagesare. Twakoranire. Sabiri. Sasa. Mbuyande. Long time. Umepotelea wapi? Naki gwachenchiri iga? Sinachenjire sinakwachenjiri gwakinire eh? Araiga. Ngwarenge iga. Aye nabo nde inche buna Ngwarenge. narenge inche tindochi gose ngokina ande Ndaya. naye ndoche okinete. Eh? Mbuyande. Ngwagorete Ori sukuru? moisiko ominto omokwani tomoinyoreti nyabonye? Eh. Nyabonye naki bono? Mbuyande. Mbuyande. Ngwa togongwana na koboko. Aa neri arosire. Oo. Korwa Nsaga mambia mwachete mogondo mogondo. tore. Twachete ekemambia, twararemire remire. Kumbe tindi nachete gusii korwa moisoni. Baba tinkomwamera ochi Yaya, ngurete amagoko nkwani yane aye. orabire tinkomwamera. Takoba igo. Nachete gusii moisonde. Hey. Tata Nachete nkabora ekazi neri yare egantiri gwachete Nairobi, gwachete okajoin Nairobi. Nilienda kusoma huko, basi tata toroche egasi are gokora Nairobi, ekaera tokairana gusii. Bono ere noyo are kwanza oyo okong'akera. Antoma gochia kogora amo amakori, nachia korigereria eng'ombe engagore, omanyete ntokabwate ekegeni ka, nagotebirie oche oche before nterende Lakini Nairobi. gwachenchire. Naki nachenchire? Tonga buna omorwori oria twarenge komamiri gwakanyorera ichire Ah. chimioro ekero twarenge esukuru. Tiwamaete nonya gwetinyinanirie. Ah, ah, Sabiri. Naye kwarabire iga? Narabire? Kwarabire. Obokora. Omonto akumete twasomete nere primary takomanya gose naye. Amaene. Yaani oboriri oboriri mbore, omochie oyo oboriri mbore bore omochie oyo. Tiga kena ngane nki kende nkere kere rogoro iga iga, mambia epara enko korwa rogoro mpaka maate chikayaba. Tiga nyore ekenangane nkegwakania amagoro iga iga ngentae ng'a gose ng'a ng'ai kegoeta gochia gose ng'ai ki kegocha korigia iga iga, boriri bosa. Sabiri, tagochiga iga omogaso ngosambereria ore omanyete inche ngotigere iga iga ore monsi. Kwenda roche maate aria ndangerie ango? Nkwenda ande ndangerie ango? Ogokora ng'a negosori anyone. Etagochiga iga otete omogaso oyo tobwate omogondo iga iga inche nkwenda ande ngotigere aa. Ake igo nakwana nomosani one nasomete nere. Otaete ng'ende ndangerie ango korwa maate aria motebie ebinto ogokora. Ake igo nachire. Aye tiga ng'ende, ting'enda ndipoti gwase nkoenda. Aya tiga torakwane Yaya, bono. tiga aye nagende ntoche Manya toumerane neri ritang'ani rituko, aa ntoche twaranire. toumerane rituko rinde, tiga ng'ende. Takoba igo. Aa ntoche toumerane aye tiga ng'ende. Nki togochi komenya? Naye oranteirie oria. Tiga ng'ende gaki otamsa agende ansoere. Sawa. Tiga ndore alafu inche ngotebie. Sawa, twakire nonya na ebicha eyemo. Ah buna nde iga gaki Iga, torochi buna e- ngundete. Eselfie iga. Sawa. Sawa aye tiga ng'ende. Bye. Tororane. Nobwate esimi? Mm Tiga ng'ende gaki tinsoerwa aye tokwane. Sawa. Korogoro mpaka maate. Who is this? You know me very well. Oyondi. Yeye. Inche nomonto omong'aini. Oyondi. Mwana obande. Mamira makendu. Totuga ntakana monto. Mbuya notuge entakana ng'ombe. Naki ogendete korwa twatigana? Mbuyande omwana one. Eh. Ee mbuyande. Aye inche mbuyande. Ee. Lakini bono oroche buna tata ochandegete iga, nyendi otiga mama ominto abe bweka. Nang'o bono nosumbogete buna osumbogete nki kware koretera bono omorugi oka. Omwana oyo tekomanya. Aye nomoke tokomanya nki kiagerete togaetanana, naende tinkogotebia ekiagera, ayio na amang'ana atagwenereti gokwana na abanto, naki ekogera narete omorugi oyo kabere, omogima oria omoigwete. Yaya, mama ominto na omonto orenge omongwana nonya na ekenyoro estyle bakomokwana nonya ntwamoikerete buya, estyle abanto bakomokwana mama ominto na omonto orenge omongwana, naye kwamotesete, naye gwatesete mama ominto. Tokomanya omwana oyo nagotebia, tokomanya, kware komanya naye ndogete magokoro, naye ndogete kerwa magokoro, tokomanya magokoro, tokomanya aye, lakini korende nkeri ng'aki, nabo yabete igo. Abanto tingokiri tata, tingokiri nonya na efamiri eye yende ase eng'encho bagotaka omanyete bakagotochaya eh, oroche estyle nonya na eye iga buna omwana ominto akona kominyokia omong'ina oye, tari ng'a ere kawaida. Kororokana omonyaroka oyo igo omanyete bwa omong'ina oyo na omochwachi kweli kweli. Style oranyore bagatarerete omwana ominto akona kominyoka batageti atware efamiri, naki akona kominyokeria oyonde ominto akona kominyokeria kwamboka rioka rioka. Tindi gochia ng'a mbuya bare. Tokare koira ng'a abagere baetire rirogo ria are igo. Eeh, ee bono. Yaya teri boigo omwana one. Naboigo tata inche ngogotebia. Tokomanya omwana one, tokomanya ng'aki ng'aki akoruka ng'aki yarenge. Omwalimu, romoyore, romoyorere, totuga na monto, notiga aye omwalimu, oyondi, etaya, oyondi. Ninki ninki kwani ninki gwacha gokwogera bwango iga bono iga mambia? I'm bright future. Go Ah, and ah. call for me Mr. Teacher Sir Oyondi. Sawa tiga morangerie bono. Please do. Eh. Oyondi, you know, you are a very much ingratiated. And nche boy. Eh, boy. Oh. Otebire ngotebi ng'a taiyo. Agotebia ontebie taiyo. Eh. Ndiagocha. Kora ng'e dakika Ndiago. eyemo. Ng'e dakika eyemo aye ngotebi. Na omwana oito okomanya ng'a agwete inche timanyete omwana oyo one korokwa ng'a oyondi, eh, na kwamboka oye, ninche manyete ng'aki amang'ana arenge. Ah, inche yaya tindochi gose mbuya, tindochi gose mbuya pi ase esababu, omonto nang'e kona goita omong'ina oye rioka rioka bosa igo bosa igo onye tari auteire, inche ndoche ng'a iga auteire. Omanyete tata oranyore ng'a omosubati oria nere otererete oyondi ominto, akona ko kominyokia omong'ina omorugi oye, eh, omanyete tata emechando eye yonsi pi naye onyeretete, eh, naye oretete emechando eye yonsi pi seito iga iga, onye ndiria otareta omong'ina oywo nango bono iga tore buya nango tomenyete buya, nango nonye naye tochandegeti, eh. Onye ndiria otareta omorugi oyio iga iga nango bono iga tomenyete buya. Kerubo, naki bono? Ah. Omanyete ng'a omwana omino nere orogete omwana ominto oyomo bweka? Nyoka akaroga mama agakwa. Ne negesagane eke kiamino kiang'aina koroga omwana ominto oyomo bweka? Eh? Ng'a nyatichi. Kerubo Nyatichi ngento ki? tokwana. Ngokwana ki emekone? Inga bono tata. Mama karaisana ase aye gochia nkonya isaransa toerera mechie maguru onye okorwa omogusii nateba abakoro batebete mechie maguru bono toerera ngotebi naye ochi aye okoigora omwana. Tata, tata. Tiga aye toerera amang'ana onsi aye tiga tiga amang'ana amange, toerera agokire. Okire kiri Nyasaye agosesenie nonyore omwana oye, kwa ekero anga amariogo aye nkondende ore, nkondore ekero narwarire, retera nimbwate ng'a amanyinga gaminyokani, retera amariogo aria korwa mwenda, korwa nyomba na nario amanyinga akominyokani, torera amariogo aya.